Diolch o galon ar ran dyfodol i'r iaith am y cyfle hwn i rannu'n sylwadau gyda'r pwyllgor. Yn gryno iawn, credwn fod bil y cwricwlwm yn tanseilio'r Gymraeg ac yn benodol addysg drochi, sef y dull mwyaf llwyddiannus o sicrhau rhugylder yn y Gymraeg. Nodir yn y bil bod hawl gan gyrff llywodraethu ysgolion i optio allan o addysg Saesnag i blant hyd at 7 oed. Addysgu drwy gyfrwng y Saesnag yw'r norm felly, ac addysg drochi yn eithriad. Mae nifer o awdurdodau lleol, wrth gwrs, eisoes unau'n darparu addysg drochi diofyn yn y Gymraeg, neu'n symud i'r cyfeiriad hwnnw. Dyla'r bil gydnabod mae i'r cyfeiriad hwn y mae angen i ni symud bellach. Mae angen cynnwys cymal yn y bil sydd yn gwneud addysg drochi Gymraeg yn norm. Ac mewn ysgolion lle nad yw hynny'n bosib ar hyn o bryd, yna ei bod yn rhan o broses drawsnewidiol sy'n symud i'r cyfeiriad hwnnw. Yn ôl y bil, mae'n berffaith bosib i ysgolion unigol dynnu'n groes a pholisi iaith yr awdurdod lleol, a thrwy hynny droi'r cloc ar flynyddodd o'r gwaith da sydd wedi cyflawni eisoes. Mae prif fudiadau iaith Cymru yn unol yn ein gwrthwynebiad. Byddwn yn argymall yn gry felly fod y pwyllgor yn gwrthod y syniad cyfeiliornus mae fel eithriad y cyflwynir y cyfle i ddysgu'r Gymraeg yn y modd mwyaf effeithiol.